Azul seg wul, wi iwalan azul. Wa tellam? Azul fell-awen. Waqila teṭṭsem akkit, nekk tura i d-kkreɣ yeɛni. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ad yili srid azekka, ncallah, ssarameɣ ad tilim di ttiɛad ɣef ssaɛtin ɣef 2. Ṣalḥi Asmahan, azul, ɛeslama. Nura Taqbaylit, azul seg wul, azul a nanna. Teɛyiḍ neɣ ur teɛyiḍ ara? Neɣ mazal-ikem deg tkacit-nni-inem? Caméra cachée, teqqar-as takacit. Ad yili live azekka, ncallah, srid seg lqahwa n tlawin dagi deg Waqquren. Yeḥma lḥal, yebda-d unebdu. Nura, melmi ara d-tɛeddiḍ ad tawiḍ le tissu-nni-inem neɣ ad txiḍ n Ṭawes Qasi? Neɣ mi nɛedda n Aqbu. Nadya Saɛdun, mliḥ, caḍeɣ, wellah yeḥma mliḥ a Nadya, aql-aɣ nexsef akk ayagi. Ikcem-d unebdu ɣef tikkelt. Nura Taqbaylit, ncallah. Ṣṣaqr, azul, azul a Ṣṣaqr. Donc, ma yebɣa uḥnin azekka, ncallah, ad xedmeɣ live ɣef 2, ɣef ssaɛtin, ad tili terbaɛt lxalat, ad nqeṣṣer ciṭuḥ akka, cwiṭ icewwiqen, cwiṭ n tmucuha deg lqahwa n tlawin, srid seg lqahwa n tlawin. Ad nɛeddi ad nebdu lefḍur-nneɣ tura d imensi. Nekker ad nheggi lefḍur. Meksem Fazya, azul a Nadya, yeḥma lḥal aṭas, yeḥma mliḥ lḥal a Fazya. Meksem, ansi-kem, ulac uɣilif, mačči Sidi Ɛic, j'ai une amie Meksem Farida, n Sidi Ɛic. Irsal Ṣṣura, azul fell-am a Massa, ṣaḥa Remḍan-ik, azul Irsal Ṣṣura, ncedha-ken. Send iḍelli live nul, asmi d-nexdem lḥefla-nni, l'image yeflu, ẓẓayet la connexion, donc nerwi-tt akk, yerna 27 n lɣaci ledhun tẓallit, nekkni d tmeɣriwin. Ad ɣ-isemmeḥ kan Rebbi ma d ulawen-nneɣ ṣfan. Ɛǧeb-iyi-d yiwet, tenna-k lɣaci ttẓallan, kunwi tleddhum d tmeɣriwin, tesɛa lḥeqq yeɛni. Acu xaqen wulawen. Ṣalḥi Asman, taḍsa. Ul yeččur, tazmert ulac. Ula d l'image flou ass-nni, tellement ulac akk la connexion, ẓẓayet grave. Nek yiwet si Fransa, ur ɛqileɣ ara akk tilawin anta, ttemcabint akk. Bni Dwala, ok, Meksem Fazya, ɛeslama. J'ai une amie, c'est une Meksem n Sidi Ɛic, Bgayet. Cwiṭ iḍebbalen, cwiṭ i Rebbi. Ṣaliḥ Afalay, azul. Ma d ulawen-nneɣ ṣfan a Nura Taqbaylit. Azul fell-am a Ṣaliḥ Afalay. Azul s At Dwala, Fazya Meksem. Tamurt n Lwennas, Yunes. Ciṭi telwiḥt, ciṭi terwiḥt, akken a Asmahan. Nettagad laxert, meɛna nettagad ddunit. Qrib ad yekfu Remḍan-nni, ayen wala ar dqiqa. Xelɛeɣ azekka d laylat ccek, yak. Snuki war akk amek i iɛeddan d telwiḥt-agi neɣ acu d terwiḥt. Belɛid Ɣaliya, azul, azul a Nadya, ɛeslama. Ɣali azekka, ncallah, ad yili live ɣef 2 di lqahwa n tlawin. D amaynut aheql ar tmurt n Leqbayel, anda ara tili lqahwa n tlawin, spécial femme. Meksem Fazia, ṣaḥit a Nadia nneɣ tabbaḥat. Ṣaḥit Fazia, ḥuddu aḥunnu fell-am, tanemmirt-im, sslam-nneɣ akk i Ayt Dwala. Tamurt n yizem-nneɣ Lwennas Meɛtub. Belɛid Ɣalya, ok a Nadia, merci a tuḥrict, ṣaḥit a Ɣalya. Tikkelt-a mačči flou a Ɣalya, ass-nni n lḥefla flou yakk. Nugad ula ṣṣarux-nni ad yeɣli fell-aneɣ. Tenna-yas yiwet xedment tameɣra tucem-itt flou. Twala l'image flou deg YouTube, tenwa-yas d tameɣra i flou. Ṣaliḥa Ben Dahar, azul, azul, tu me manques vraiment. Ṣaḥit a Ṣaliḥa, ula nekk cedhaɣ-kem asmi telliḍ kul ass deg les lives, ncedha-kem aṭas. Yasmina Ɛekkuc, azul a tamdakkelt, azul a Nadia. Yax ack-itt lḥefla-nni a Yasmina. Tenna-yas tameɣra tucem-itt flou yakk, tenwa-yas lɣaci-nneɣ i flou. Ur nerbiḥ Rebbi, ur nenzi iḍebbalen, a Nura Taqbaylit. Ur nexdim lḥefla lɛali, neqqim ad neẓẓal. Yeḥya Kabil, azul a Yaggur, azul a Yeḥya, lɛeslama. Ur nexdim lḥefla lɛali, neqqim ad neẓẓal ttarawiḥ. Ma yemma. Ass-agi daɣen tella lḥefla nniḍen. Bac ad kurijiɣ les devoirs, ass-agi ttruḥuɣ ara. Sɛiɣ la correction les devoirs. Kan yekker-d uɣebbar ayenni. Mauvais climat. Yasmina Ɛekkuc, awah, telha, telha tmeɣra-nni, tesɛa zzhu. Twalaḍ a Yasmina, yuck-itt. Ṣaliḥa Ben Dahar, aql-in dagi ass-agi, ad nili ncallah. Ok, a Ṣaliḥa, dommage nekk ur ttiliɣ ara, wellah ar sɛiɣ ayen din. Les copies. Ṣaliḥa Ben Dahar dayen, Belɛid Ɣalya, f acḥal ssaɛa ass-a? Lḥefla ass-agi f 9 ara tebdu daɣ a Ɣalya. J'espère que ça sera pas flou, a teqqar Nadia, ur ttiliɣ ara akk la flou la. Nadia, nniɣ-am ad kurijiɣ les devoirs, ass-agi ur tettili la flou la clair, l'image. Ṣaliḥa Afalay, ce n'est pas grave. D les devoirs i tṣeḥ n warrac, les terminales msakit. Qrib ad uɣaleɣ ɣer les cours, déjà sen-d-xedmeɣ les lives n leqraya, ay semḥen warrac. Nadia Saɛdun, bon courage. Tikkelt iɛeddan flou, ass-agi ulac akk a Nadia. Ẓẓayet mliḥ la connexion ass-nni dinna, umbeɛd tiberraniyin am akka Fransa yakk Marikan, Kanada, nnant-d xedmet, donc ilaq. Ɣalya teqruɛ ḥaca-kem akked Ɛelǧa. Bon, ssarameɣ ad tilim azekka di ttiɛad, nɛedda-d kan axaṭer aṭas umi ur tteffɣent ara les notifications, les lives, ur ẓriɣ ara acimi. Donc, terra-yi tmara ad d-ɛeddiɣ ad wen-d-iniɣ, Belɛid Ɣalya, tendheḍ d les fêtes, tendheḍ d les fêtes, teǧǧiḍ les devoirs, maɛlic, wellah ar akken a Ɣalya ẓriɣ. Akka. Nniɣ-d azekka ncallah ad yili live ack-it, ad ilint tlawin n lḥerma, ad ilin icewwiqen, d timlilit n teqbaylit nekk ɣur-i, parce que aṭas ara d-yilin daɣen tijdidin timaynutin, d timlilit n teqbaylit azekka ncallah. Ad ilin akka adekker, adekker-ik yelha di Remḍan. Cwiṭ udekker, cwiṭ n icewwiqen lɛali, i yeɣriben, i yeqriben. Belɛid Ɣalya, tu vas récupérer tout, gedha u neṣ, ṣaḥit a Ɣalya, ncallah. Même akka les terminales ssuturen-iyi-d ad sen-rnuɣ les cours, twalam akk amek Remḍan, wellah ar ẓẓay ciṭuḥ lḥal, ur iban anwa lweqt i ilaqen. Deg wass n lluz, deg yiḍ n qber, ulac akk lweqt. Nsedhaw iman-nneɣ s lḥeflat. Ad wen-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, tanemmirt-nwen. Ar tufat ma yebɣa uḥnin. Free Fire, wellah ar akken twalaḍ Free Fire. Ad icfeɛ Rebbi d aya. Uɣal d yuẓaḍ n trisiti ur nezmir i wacemma-agi. Donc, ad ken-ǧǧeɣ ihi nniɣ di sser d liser, ar azekka ncallah ɣef 2 ma yebɣa uḥnin, ilit di ttiɛad, ncallah ur d-teffeɣ ara flou, ma yella yeffeɣ-d flou, mačči d tilawin i flou, d apurṭabli. Ɣaḍeɣ. Ɣaḍent-iyi tlawin-nni, Nadia Saɛdun, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥit a Nadia, ṣaḥa fṭurkum irkelli. Belɛid Ɣaliya, merci, merci a Nadia, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥit a Ɣaliya, ṣaḥa fṭurkum dinna di Lpari. Ad ken-ǧǧeɣ di sser d liser ar azekka, ncallah, ma yebɣa waḥnin. Bye bye.